This is Emakaya Podcast. Angizibuyisele Emakhaya Podcast. Igama lami ndingumphumzi ivela Tanci Nzuza. Namhlanje silapha kwaMlungisi eNyameko Hall kuzonxitywa abantwana amatayi, kuthiwa yi-tie day, ngabantwana baseJongile Nompondo High School. Sizofaka abantwana bethu amatayi, sizoba encourage uba bazibuyisele. Sifuna i-A's, asifuni ne-B's this year, sifuna i-A's. Singayo apha ngabantwana bethu bekuyibanga le-12 umatrikiletyeni. Ngoku sifuna ukuthi abantwana baphumelele, namhlanje sibanxibisa loo maqhina. Sinethemba bawuphumelela. Zonke nibathumela kubo, ninethemba elithi ikamva labo lilele kula mantombazana, lileli kwaba bafo bayawudinga umthandazo kaMayekiso. Nabaya ke bona sizowuthandaza ngoba ilizwe bajoki, ngoba ilizwe balizi. Sebunika uTata Mayekiso umthandazo sizowenza apha ngabo khona izulu lisibheke. Ngicela sivale namehlo bawingcwele sewenkosi Yesu Kristu waseNazaretha, naba bantwana bakho babe phambi kwakho namandla onke ezinikele kuwe, ukuze Nkosi wenze umsebenzi wakho phezu kobomi babo, ukuze isibane sabo sihlale sikhanya njalo. Siyathandaza ke ngabantwana bethu, uNkulunkulu onamandla onke, uNkulunkulu othandekayo, ubathwale, ubafihle, ubakhusele, isandla sakho sibe phezu kwempilo yabo, ubalondoloze ngasemva ngaphambili, ubakhokelele ezindleleni zokulungisa. uNkulunkulu onamandla onke, ndiyakholwa, ndikwethemba konke sikucelileyo egameni lakho uyawusenzela. Bonke abakholwayo bathi amen. Manager yesikolo, abazali nabantwana esize ngabo namhlanje, ndiyanibulisa nonke ngegama lenkosi uKristu Yesu. Amen. Bathandekayo, ngizokwenza nje lo mthandazo omfutshane ukuze sibe sesidedela iprogram ibheke phambi kwento yoba sibe siyawacima namakhandlela niwalayitileyo kwincwadi kaMatthew chapter 5 uverse 14, 15 and 16. Amen. Masilifumane izwi lenkosi libhaliwe kwincwadi kaMatthew chapter 5 verse 14. Nina nilukhanyiselo lwehlabathi, umzi omi phezu kwentaba awunakufihlakala. Kananjalo abasibaneki isibane basibeke phantsi kwesitya, basibeka eziphathweni saso, sikhanyisele bonke abasendlwini. 16. Malukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lwenu phambi kwabantu, ukuze bayibone imisebenzi yenu emihle, bamzukise uYihlo osemazulwini. Amen. Hallelujah. You are the one who okhethiweyo uba esi sikhanyiselo njengokusilayitile siyokunceda ikhaya lakho. Esi sikhanyiselo njengokusilayitile siyonceda i-community yakho. Esi sikhandlela njengokusilayitile wonke umuntu o-around wena abe sekukhanyeni. Niyayiva abantwana bami? So njengoba niphethe esi sikhanyiselo nje,
ungasithathi kancinci umcimbi efana basesakho ayisosakho wedwa, nathi sizawubhenefitha ngaso esi sikhanyiselo. Apho uyakhona sibona ngaba bantu uhamba nabo. It determines your direction. Asikhangeli yonke into sijonga abantu ahamba nabo. Sibe sesiyazi uba sesimbona uyaphi. Sibe sesinomthandazo othi Thixo nqanda Yehova ngabakulu apha yakhona. Ndivamile uthetha le lithi yiqale uyiqhube uyigqibe. Kawuxelele lapha ecam kwakho ithi tshomi yam uba le klasi. Yaye futhi ndizayigqiba le klasi. uThixo usisiqala nyani leyo aphinde uThixo agqibele. Ungadakasa apha phakathi kokuqala kwakho uThixo nokugqiba umsebenzi wakhe apha phakathi kudakase zonke izinto. Ngoku ke ndizawunikela umntu ozawubhexesha ngale ndlela ufanele uba ibhexeshwa ngayo. Ndinika ke ngexeshana Fondini, tshaba isilonyene. Ndingakhange ndibe mde ke sizawuya kwisithuthi sethu esilandelayo. Andiyazi ke ndizintoni iyinto ke mnake fanele uthulelwa mosne. Sawubiza utata uXhosa but ke ndizawuvuya kakhulu uba sinomphakamisa ngengoma. Mandibulise okokuqala ke-program director, ndibulise kootishara bonke abakhona management yesikolo, kumalungu e-SGB akhoyo namhlanje, ndibulise ke kubazali bonke bale class ka-2025, ndibulise ke nakosingaye namhlanje, ndibulisa ke negama elihle lenkosi yethu uYesu. Amen. Okwam ke ufutshane futhi ke kuncinci kukunamkela apha kule mini yethu yanamhlanje eThayideni. Futhi ke ndibulela nale support abazali elisinika yona namhlanje. Ithi loo nto ke le support ndinethemba lento manje kunyaka uqhuba sawuqhuba sonke. Naxa sibiza intlanganiso zabazali siyathemba uba le support siyibona yiyo sizaphinda siyibone nakwimithingi zabazali. Mna ke ndinguzobani igama, ndiyixhosa ifani, ndihlala apha ke kwaMlungisa, ndisabanjiswe ke le ndawo ke yoba ngusihlalo we-SGB yalapha ejongile. Okwam nje bazali ukuthi namkelekile kule mini inkulu kangaka yale class ka-2025.
Esibona namhlanje sifana no-mothers. Namhlanje sifana no-mothers. Sizawunxibisa nahluke kube nomahluko. Lingaleli nje ubizwa nge-16 kaJanuwari ubomi kuze nezinto ingapheleli ngo-2016 ngoJanuwari. Ndiyathandaza ngawe, ndiyakhunga, ndiyacela simakade sezulu. This is Emakaya Podcast.